Lungdamna Lai Siangtho Johan a lian 15, a neu 18 pan 21 ciang. Leitung in note hong mudah leh note hong mudah ma-in kei hong mudah ahi hi, ci-in na thei ta un. Note in hih leitung tawh a kipawl na hih uh leh leitung in ama mi pawl note hong it ding hi. Note in hih leitung tawh na kipawl kei uh hi. Ahi zongin keimah in hih leitung lak panin note kong teelkhia hi. Tua ahih manin hih leitung in note hong mudah hi. Sila in a topa sangin lianzaw lo hi, ci-in ka gensa thu na phawk un. Leitung mite in kei hong bawlsiat leh note zong hong bawlsia ding uh hi. Amaute in keima thugente a zuih uh leh note thu zong hong zui ding uh hi. Ahi hangin amaute in kei hong sawlpa thei lo uh ahih ciangin kei hangin tuate khempeuh note tungah hong bawl ding uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.